Mare, Mare! Mare, gledaj se, Mare! Sasha, bravo, hajde! Evo je bilo zata kad je kamion da radi. Bravo! Leđa! Bravo, bre! Pa! Može, levi! Ne, strani! Dobro. Prati ga jedan. Gledaj! Mare, Luka! Stavke! Zaskok! Gledi samu, ej! Mare! Mare! Luka! Jako! O, slučajno. Ajde, Odlično Stefan je fantastičan posao. Obratno! Može.
Početak, bar ovaj. Dobro, sad je tu ovo. Bravo, Silvija. Dobro zatvaraju baš u mnogo podaci. Ljudi nemaju... Mene vidi se to odmah na konceptu, dobro zatvaraju za sad. Gajo, je li bio faul? Je li bio faul? Je li bio faul? Nije. Traži mu samo. Šta dao za poliranje? Da, naziv. Faul. Gledaj sve ovo, vidi. Ovo nije faul sad. Ovo je jebi ga. Koji faul je znači? Iz ruke pokočio. Ruka igra je jebentić. I gledaj na moj da... Da sam ti rekao go. Ajde, Marko! Bravo, Marko! Stavke, bolji ste mnogo! Ajde, Luki! Dobro!
Dobro, idi, prati ga sad, ne smije da... Nemo da staješ kad već ne smije da golmanu vratio i ode u aut. Da to nema, to može. Ajmo, man, ajmo. Bravo, svaki djel. Pa reko ti moja. Bravo, Rad, ajde, Božja! Idi Marko ovom botu, dugačko ne može. To je pusti golmanu. Idi Mare sam, Mare, ideš Mare. Bolji si Mare. Povratno. Svi je jedan. Dobro. Bravo sam. Leđa Savke. Leđa nisi trebao to. Bravo! Bravo! Oho. Pazi sad, strale, pazi strale. Ideš! Bravo! O, sudija! Pa šta je ovo sad? Alo, sudija! Pa baš se vidi. Bravo, sudija, bravo. Rade, pazi, Rade! Nemoj dvojice da ide. Pa dobro, daj, sad odigraj jednu! Odigraj je! Sve uradiš, pa odigraj je, jebe mu! Pa dokle, 1, 2, 3, dosta vemo, odigraj je, jebemo loptu. Ali stvari što to uvijek tako radi, nikom ništa. Jebemo. Priđi, a to sad. Savke tu, pritisni ga sad. Bravo, Ravjač.
Pusti je ode to, ali evo ne može stigne nikad. Luka! Luka! Evo ovdje! Brže! Sudija! Sudija! Ovo je opasno, sad. Ovo presvira, pa ovo kad gol bio, sad ne svira. Jebi ga. To bravo rade, stani sad, pogledaj dobro, pogledaj. Ajmo Jagodin, ajde! Mnogo smo boljeni, šta su rekao, nema šta, jedino su jedno. Inače bolji smo od tu, nema kakvi mnogo slava. Realno može žirafa da vam otara. To se vidi to u igri, može oni drugčije ne mogu. Bogi, desi Boga, Boganac je! Gledaj, ali tu korak ovaj bek Bogac mora brže. Ja sam snimati nešto stava. Idi Mare! Idi Mare! Druga noga, Jao! Ovo je gol! Sam ti pazi ovako! Dobre! Ajmo, Nelade, ajmo! Nisi go, ajde! Mnogo ste bolji, vidite! Njemu daj, njemu potre daj. Strale bolje ste, strale odlični ste. Bravo, mali! Bravo, veći! Može! Bravo! Tu prekid! Ode dobro je, oni su napravili u slušni. Koliko mi trebali? Ako je oni te držu zvica, koliko mi moramo da predaju. Korak kadana, tako kadana. Bravo, bravo. Ta lopta teška za primanje i za sve. Ej, Hato!
Idi radi. Savke ti je. Ja Savke levo. Što ćeš u sredinu? Luka, ajmo Luka! Radi se, ali kad... Sudi se ovdje samo kod dolaze. Faul sati se mogu da skuvati. Petica ruku. Ruka bez sudija! Vuče ga čovječe! Savke tvoje, Savke! Možda pređe 3 igrača, napravi više. Cikla, vidi ga, opa! Korner, dobro! Evo gola, vidi sam. Tu sad neće da možeš vidjeti pomogne, vidi. Evo, gledaj gol sam. Pogledaj će skok, ajde, vidi. Dobro je, baš smo. Znaš kako Stefan uzeo ispred Sudija, ruke ti me vidiš nikad jebote. Ali uđe, šutaj! Pa šutiraj, nešto radi. Dobro je! Ajmo na ga! Ne, Mario, nešto! Dobro je, 3. Dobro, ajde. Luk, Mare. Dobro. Dobra, odlično, primi dobro. Pazi, vidio si. Nisu izašli na vreme. Nema igre, može izvuca. Preskočimo. Ajde, Marko! Pa ja, Marko, bre, pa Marko, pa šta ćeš više do 10 metra si gotovo? A Marko, u bitnu šansu. Pa to ne možemo da... Leđa! Pazi, radi leđa! Idi sam, idi tvoja sam! Dobro.
Bogi, pazi tamo! Bravo, Strave! Sad vidiš ruke, jel? Tako je sad! Povratna! Jo, dobro. Bravo, mali! Gopa! Dašla, pa dobro. Ajmo. Bravo, još Idi na prej, dosta, idi na dosta. Ajde! Ajmo, stisni! Leđa! Bravo! Prva! Bravo, mali! Prva, Dobro je stvar, dobro. Ide Stefane! Odlično! Aziza! Leđa, Mare! Zadnje! Ne valja ovo, bralo, briga ovaj mađar. Foto! Ajmo ja! Gotovo, to više nema. Bravo, Strahinja! Pa nemoj, to stalo! Da ostaje! Ma šuti, da! Malo bre! Ovo,
Bre pokazuje glavu. Ja mislim da Korne bio. On jeste izbacio, ali Kažem, ne mogu da to... Znaš šta mene sra posle ovak Gazi, gazi, gazi! Hej! Stavite malo, sad već su se povukli ovo i počeli da igraju. Faul! Preskok, to se vidi! Bravo Rade, to odlično Rade, odlično! Stisni ga, odlično! Stefano napravio Jeste napravio kao pređi, ja... Stigno Stefano napravio on nikad ne svira drugom. Vidio sam ja, ali i ovo je bravo, tu nećeš da prođeš nikad. Hadi 2-1! Ripić, gdje ste vi? Kad si bolji, gdje ste vi sve svoji prima? Znaš kada su mi hrali? 5-2. Dobre, dobre! Odi oko! Evo je, bravo. Ja
Milić. Samo pričaš Milić. A nisam čitao. Ne može to tako je. Dođi šire, Marek, šire! Šire! Druga! Pojadako! Pođi Mare sam da mora da izbije, pođi Mare. Pustiš ga da... Bravo, bravo, evo je, bravo! Stefi! Faul. Kako može? Ajde. Nazad, Dato, nazad. Bez faula, bravo! Da. 1-0. Bravo. Ajmo, Maša! Ej, Luka! Evo ga, dobro. Leđa strale! Naš. Igra. Dobre. Ajde. Idi Mare! Evo tu sam te, sad će! Pa pođi na njega slava. Još je za te. Možda je mogu jednu koleno. Još jače da za te. Opilo varim. Kad smo jeli kad je celo prišao. Da, viško celo. To je dobro. Ovo gdje se na stanici. Ovdje imaš i dešava. Bravo se! Rade ti iza le... Ajde, Mare! Tu tira i tu... Oni priđi, Stefane! Na polje! Ajmo! Tu je,
Završi jedan, ajde. Dobro, igraj. Može jedan se da eventualno može doći. Mare ekstra. Jedan gubi loptu. Prvo radi udario. Tvoje strane neće da ode sine. Dobro je. Uče nešto s nema. On u Jagodini ne bi bio faul. Ne može. Daj levo, daj Marko. Bolje da predriba tu. Bravo! A šta radi, tu idiote jedan jebo. Majmune jedan. A idiote jedan. Dajo, dođi. Pa davaj ti. Pazi leđa, Marko. Ovo primjer! Ima mali tek, kad se završi vegetaciju, razumiješ, tamo od decembar, januar, februar. Po sve jedno. Suštini je najbolje bude decembar, da bi se zimele celu zimu da se ne tako. A može i može, ja sam recimo u februar. Imaš bez ti spao. Da. Ima mi neke mlade, ali kažem se kada opadne potpuno listu u decembru. To nije problem.